Bon dia, seguidornan di 24ora.com, Trempan, Enfoke. Nos ta bibo, directo for di corte. Awe mainta un caso mas importante, emocional, grandi a tuma lugar. Ta trata di accidente fatal cu a tuma lugar dia 2 di october 2022 den Colony, unda cu tres persona a perde nan bida. Nos ta papia di Joanne Wouters, di Mirela Wouters y Hugh Rendrick, di 2 aña. E acusado ainda ta Steven Wilson. Pero prome cu nos bay den detaye, bay un rato cu e abogado, kende awe, manera hues mes a bisa, hues a bisa na final di tratamento, e kier tuma un decision hopi rapido. Sin embargo, ta tambe informacion nobo cu a bin dilanti, cu ta duna un otro perspectiva riba loke a pasa, pa cual lo duna un sentencia di te dia 11 di mei pa 2 or y dia. E momento lo informa kico e ta pensa riba e exigencia cu fiscal a pidi, cu ta di 4 aña, pasobra e abogado lo por splica nos aki nan cu tin den acusacion tin diferencia, unda cu nan ta bisa bo por a pidi por declara sea dood schuld of si el a core onvoorzichtig of roekeloos. Den e dos hopi hende no ta comprende cu tin un diferencia den e dos acusacion di tipo di castigo cu ta bay haya na final. Pero pesey nos tin Peter Mohamed, kende ta representa, asisti e acusado huridicamente, cu lo duna nos un explicacion riba esaki. Peter, conta nos un poco di esey. Si, esaki di mes ta un caso unda tin un accidente hopi desafortuna. Tres morto di inmediato, algo cu casi no sa pasa. Mi cliente mes, di mes, tin hopi duele di loke a pasa. Juist door di e caso cu ta interesante, den sentido cu su story ta cu e mester kita un auto cu a bin di direccion contrario, door di motibo ey el a bay e caminda, anto slip bin back di caminda y dal straight den auto di e victimanan. Los di esey, tin palabracion di alcohol, parce dus cu ora el polis yega nan, prome cos nan a haci, nan a lag'e blaas y el a blaas net riba e limite di 220 microgram. Anto pesey nan ja, ban bisa OM a sali di punto di vista cu accidente lo wordo causa cu el a bebe demas. Pero den discusion ey, den onderzoek eigenlijk a sali na cla cu ja, net prome cu accidente a tuma lugar el a usa Listerine. Dus polis mes a bis'e, pero tene, pesey bo a blaas asina halto, paso ainda Listerine ta den boca y Listerine ta trigger blaasapparaat pa sali, 287 el a sali. Anto di tur modo a wordo tuma sanger di dje, e mesun dia ey, un par di ora despues, e sanger a wordo manda Hulanda na NFI y NFI a bisa cu e ta zero, dus cu no tin traces di alcohol, pero zeker cu di tur modo por tin alcohol, pero no ta riba e 220 microgram. Pero ja, nos ta como defensa dilanti cu zeker cu eigenlijk no ta castigabel ora pa alcohol, paso fiscal ta usa parti di alcohol pa por exigi un castigo mas halto. Paso kico fiscal su punto di vista ta cu ja, nos a manda un speedometer e computer di auto bay Hulanda na NFI, unda nan a haci un reportahe riba dje y a sali na cla segun nan cu e por a core un speed entre 106 of 126 km pa ora. Pero ja, nos a bisa esey ta por, pero nan a haci e calculacion ey a base di schattingen, no? Dus cu nan a portret nan di accidente, nan a tur e meting nan cu for, e de parte forensico di trafico hasi y a base di esey nan a haci nan calculacion nan. Dus pero ja, di opinion di fiscal ta cu nos por gewoon sali punto di vista cu NFI, ja, un instancia renombra y nos por gewoon sali punto di vista cu indicacion di speed ja, no, ta asina halto y pesey e ta castigabel pa motibo ey. Na otro banda, nos ta di opinion cu si nos wak sporen di auto, si bo core cu speed di 110, 120 km pa ora, anto bo ta sali for di caminda, direccion, ban bisa den bush, no tin ningun modo cu auto asina por bin back riba caminda cu mesun speed di 120 km y dal un otro auto, ja? Pero esey ta algo cu loke hues tin cu dicidi riba dje, kico ta mas credibel y kico e ta haya cu tin pa substancia tur e acusacion anto ta yega na un sentencia. Fiscal a exigi 3 aña, loke ja, si berdad, loke fiscal ta bisa cu el a core di asina modo onvoorzichtig. Bou influensia di alkohòl, esei ta kastigonan ku normal nan sa duna, pero nos ta opinion ku si esei no ta e kaso, e kastigo mester ta hopi ménos. Nos fiskal ta papia di dood door schuld, ke men ta bisa bo sea bo kore onvoorzichtig of roekeloos. Konta nos pa e hendenan ku ta sigui nos kiko e diferensia ta i kiko ta nifiká den kastigo tambe. Sí, bo tin bo tin e diferente grado di kulpabilidat na time, no? Paso bo tin opzet tambe, opzet ta e grado mas halto, dus ku praktikamente intenshonalmente bo bai aktua ku bo tin e morto di persona den i e kousa di morto di persona den bo den bo akshonnan, ya. Pero ku aksidente di tráfiko esei kasi nunka ta asina pasobra manera fiskal tambe a bisa bon niun hende ta subi tras di stuur di outo ku e pensamentu okey awe mi ta bai kore di asina modo ku mi ta bai mata hende. Dus esei ke men ku Fiskal mester a bai wak al rason di e otro elementonan ku ta keda, ku si si e por prueba e roekeloosheid. Roekeloosheid ta sòrg pa un kastigo mas halto, pero e ta e mes ta di opinion i mi ta kere esei, ya, mi ta eens kuné ku bo no por reach e grado ei, dus bo ta bai pa un grado mas abou ku onvoorzichtig, ku bo kore di asina onvoorzichtig ku bo kousa e aksidente. Anto ora e aksidente tòg tambe e konsekuensianan ta keda. Pa bo kuenta i bo por wòrdu kastigá p'e. Danki. Si ke nan abogado Peter Mohamed a duna un bon splikashon di loke a pasa awe mainta den korte, pues e ta e fiskal ta haya ku e hòmber ki Steven Wilson mester wòrdu deklará kulpabel pa un kastigo pero pa un delito ku ta ménos pisá di loke ta pará den lei pa motibu ku e ta bisa ku E no tin e pruebanan ku ta bisa ku el a kore roekeloos. Sí, el a kore di un forma ku el a kousa un aksident den kual ta tin tres persona a pèrdè nan bida, pa kual el a pidi un kastigu di tres aña. Fiskal hues Wemain ta bisa famia ku e tabata deseá ku e por hasi un Yega na un desishon hopi mas lihe riba e kaso aki, mirando e emoshonnan envolví. Mi tin ku bisa boso ku Awe mainta den korte e ta tin hopi lagrimanan a kai, inklusive e akusado mes na momento la papia ku famia, dirigí su mes na famia, pero via di hues el a pidi pordon, despensa, el a bisa ku e ta tata, e tin yiu, e por bisa ku e ta komprondé, pero e no ta esun ku ta pasa den lo, pero e por komprondé kiko e famia sa ta pasa aden, e ta algu ku ta Diariamente ora e ta lanta habri su wowonan den su sèl e kos ei ta kore den kana den su kabes. El a bisa nan, Ku kiko ku mi por yuda boso, lo mi yuda boso. Sí, hues a bisa e tabata deseá di por a yega na un desishon hopi lihé. Sin embargo, manera e abogado a bisa ta tin informashon nobo ku a bin awe dilanti pa kual e ta bisa e mester bai analisá esaki. E informashon nobo ta ku e akusado a deklará Ku e tabata bini, e ta nenga di ta ta kore asina duro. E ta bisa dilanti dje tabata tin un outo ta kore na kuarenta kilometer hopi slow. E ta ta lat pa trabou kaba den koriendo ku su outo sky line di right hand drive. El a bai pasa e outo aki pa e pasobra dor ku e ta lat kaba pa trabou pa e yega mas lihe posibel. El a pasa ful e tabata kaba na su banda di kaminda ora ku Di repente el a mira un outo skur ta biniendo su direccion, un color skur ta biniendo su direccion, e ta bisa inclusive el a kere cu ta turistanan, pasobra el a mira un di e hendenan cu un camera ta saca portret y nan a bin manera den su direccion pa evita un accidente frontal, el a dicidi di hala un poco pa cual a baha fe caminda. I na momento ku el a subi kaminda el a pèrdè kontrol kompleto riba e stuur ku a keda slinger i bai dal frontal den e outo kòrá den kual tabatin e rumannan Wouters ku kuatro mucha menor di edat di kual un di nan a fayesé i tresnan a risibí herida lesionnan hopi serio. E famianan a hasi algun demanda awe mainta pero nan mes no tabata kier a papia muchu riba dje ni paden ni pafó. Awor hues lo bai sinta analisá tur e puntonan ku a bini, e puntonan nobo ku a bini dilanti i tambe e rapòrtnan ku a bini for di Hulanda riba ku a hasi un análisis profundo di e breknan, di e hangua, di e ku bisa kuantu kilometer ta ta kore averahe pa yega na un desishon riba e loke ta e eksigensia di fiskal ku ta tres aña. Ta dia 11 di mei pa 2 or di merdia. Nos mester keda pendiente pa nos siguidónan, paso awe 2 or di merdia tambe tin un sentensia di un kaso, kisas no un kaso grandi, pero pa motibu di personanan envolví, ta haya e atenshon nesesario. Nos a hasi un petishon na korte pa por transmití esaki en vivo, tin opheshon di parti di un partidonan, sin embargo, den deliberashon interno, nos a logra aprobashon pa transmití e veredikto live den forma di audio, no di imágen, ma di audio. Den Enfoke 90, Marco, den Enfoke 90, bo por sigui esaki en vivo, ki e desishon di korte ta, den kaso Flor, den kual ta envolví tres yu di polítiko, lider polítiko di Aruba, ku ta Romana Williams i mucha hòmber Kevin Wever. Keda pendiente pa nos siguiente transmishon.